Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma iftah lana hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Wa allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Waj'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Fasubhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Innaka ala kulli syai'in qadir. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kehadiran kami di tempat ini bertujuan untuk pertama silaturahim dengan sesama orang beriman. Jadi, tujuan kita datang kemari sebagai majelis tabligh adalah untuk pertama silaturahim antar sesama orang beriman. Nasaba parentana Puangnge, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Na iyatu to mateppe'e pada massureng-sureng maneng. Na iya topa atepperengnge, de' napandang bulu. Pada mua, pada maneng mua, iya malotongnge, iya mapute, malotongnge ulina, mapute uli'na. Pirangnge halua'na, malotongnge halua'na. De'pa dole makkeda mapute halua'na, pada apa iya mapute halua'na itu manessa maputena. Ya. Pappadang ria ya taissengnge. Kan ria ada yang putih itu lalu lalang itu. Jadi kalau kita lewat jalan pasti ada yang rambut-rambut putih itu. Ya. Jadi persaudaraan dalam keimanan itu kehadiran kami. Nasaba mateppe kami percaya, kami yakin bahwa yang kami datangi adalah saudara kami, bukan orang lain. Tania to laing. Sureng-sureng. Karena itulah kekuatannya orang beriman adalah persaudaraan itu. Kekuatan orang beriman adalah persaudaraan. Makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam begitu hijrah sampai ke kota Madinah, setelah beliau membangun masjid, yang pertama beliau lakukan adalah mempersaudarakan antara orang Muhajirin, kaum pendatang, istilah kita sekarang, dengan Ansar. Muhajirin dipersaudarakan dengan kaum Ansar. Ansar itu orang yang tinggal, mukim. Nah, kebetulan masjidnya namanya Ansarullah. Seperti kata kaum Hawariyin di dalam Al-Quran, "Nahnu Ansarullah." Kami adalah penolong-penolong agama Allah, bukan penolong Allah. Ya, Ansarullah itu bukan artinya penolong Allah, tapi penolong agama Allah. Allah tidak perlu ditolong. Tetapi agamanya Allah supaya meluas butuh ditolong dengan cara saling tolong menolong. Makanya keimanan itu yang menjadikan kita bersaudara, yang dengannya kita saling tolong menolong antara satu dengan yang lain atas dasar keimanan tersebut. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, materi yang kita bawa semua, mulai dari 21 masjid di Sinjai Utara, ditambah tiga masjid dengan masjid malam ini di Sinjai Timur, itu materinya bagaimana memperdalam masuknya iman. Nasaba magai, nasaba engka manenna teppe'ta, elo mani difadilaleng, elo mani kaminang difattama iyaro atepperengnge. Kenapa? Karena sudah ada mi semua keimananta. Tidak ada satupun yang hadir di masjid hari ini kecuali semuanya datang membawa imannya masing-masing. Ya, bukan keyakinan ya. Iman. Teppe. Semua datang dengan kepercayaan yang satu, pertama, bahwa mereka datang ke masjid ini ingin menyembah kepada satu Tuhan. Itu iman. Yang datang ke sini ingin berbuat untuk mendapatkan ridha dari satu Tuhan, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka yang datang di sini ingin mendapatkan ketenangan dari Dia yang satu, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu iman. Ateppereng, jadi engka maneng ateppereng tatihi. Ada semua keimanan yang dibawa. Hanya keimanan ini butuh untuk semakin diperkuat, diperdalam. Supaya aga? Supaya engkai matu lisu ri pammasena, tette'ki engka mutoi teppe' taro. Nasaba aja kambengngi matu, mateppe'ki fammulanna, kafere'ki faccappurenna. Ritella'ki faria cappa'na. Ya. Masenni pammulanna, mafai cappa'na. Yang kita harapkan, masenning mappammula fammulanna, gengkenna cappa'na. Itu yang kita cari. Itu yang kita harap. Makanya kita perlu mencari media-media untuk memperkuat dan memperdalam keimanan kita. Salah satu medianya, agar keimanan kita semakin kuat, agar keimanan kita semakin dalam masuknya ke dalam sanubari kita, dan berpengaruh dalam kehidupan kita, salah satu medianya adalah pengajian. Nasaba magai, nasaba engka di lalenna pengajiangnge sifaringngerani tauwe. Ana makkuannanaro makkeda Fuangnge, "Wal asri," demi masa. Terjemahan pertama. Terjemahan kedua, demi waktu asar. Kenapa waktu asar? Terjemahan kedua. Kenapa Allah bersumpah atas nama waktu yang bernama waktu asar? Allah sampaikan, "Innal insana lafi khusrin." Manusia itu benar-benar berada dalam kerugiannya yang nyata. Oke. Mage na assara na ditella assara, na kupi kuro diitai kerugianna seddie rupa tau. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau mau ki lihat ki orang yang paling merugi di dunianya utamanya, perhatikan semua orang di waktu asar. Aga pada nafugau. Engka mui gaha massikkiri lao ri sesena fuanna? Engka muiha pada maringngerang lao ri sesena fuanna? Yarega malah nallufai fuanna, najamai eloke najama. Taitani sige, ya kuassaraki, laoni maggolo, faggoloe. Ya. Massadia tonni mammeng to, nafujie mammeng. Polei engkai di bolae, de'gaga jama-jamanna di saleheng bola, makuttu messu pole di bolana, tudang-tudang di terasna. Minung-minung kopi, minung-minung teh, massanggara-sanggara. Ya. Pole anak-anak mudae, jappa-jappa mallibu de naisseng, de disseng ke deloki lo diga dilapong anak-anak. Cinampa engkasi lo di laut, cinampa engkasi lo di aja, de namaitta lo di atas si. Lo di ahas si. Mallibu mi. De gaga narapi. De tengnganrena, tengnginunna, nekaiya syarita ja mattulili. Nah, coba lihat kalau asar. Apa yang orang lakukan kalau asar? Lihat kerugian orang di waktu asar, khususnya nanti bulan depan, 2 bulan yang akan datang, bulan Ramadan. Apa yang orang lakukan di waktu asar di bulan Ramadan? Adakah di antara mereka yang membaca Quran? Tidak. Yang ada JSS, ya, JS, jalan sore-sore, JSS. Apalagi kesibukannya orang di waktu asar, utamanya di Ramadan, mempersiapkan buka puasa kiri kanan. Harus ke dibukai. Kulit yang melli pappabuka, maka si kafala di masjid ke sudah berdebat. Ya. Berdebat batinnya, berdebat sama temannya dan seterusnya. Mengkhayal. Jadi kerugian nyata yang pasti ada di waktu asar. Makanya kenapa tuntunan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menuntunkan ada yang disebut dengan zikir pagi dan petang, supaya tidak rugi, supaya tidak rugi. Boleh jalan-jalan di waktu sore, tapi jangan lupa berzikir. Boleh duduk-duduk santai-santai di teras rumah, tapi jangan lupa berzikir dan tinggalkan gibah. Makanya Allah bersumpah atas nama waktu asar itu karena Allah tahu manusia di waktu itu terlena. Ya. Tania lagu dangdut ro, terlena, tania. Ya. Jadi manusia terlena di situ. Kapan orang muzakarah? Kapan orang nangngerang-ngerang aga purai napogau di lalenna sessoe mappammula moto'na, gangkenna elo lao matinro? Kapan muhasabah, muzakarah? Kapan waktunya? Ya, khawatirnya, iya pa tamanyesal, tangngerang maneng sininna dosata, engkafi malakul maut. Khawatir gitu. Jangan sampai. Nah, yang kerugian ini Allah angkat dari kita, dari manusia, kalau illalladzina amanu, kalau masih menyimpan keimanan. Siapa orang beriman itu? Siapa orang beriman? Apa, Bu? Siapa orang beriman itu? Ciri-ciri orang yang beriman itu jelas di dalam Al-Quran. Ya. Saya sebutkan di antara ayatnya. Surah Al-Anfal ayat 2. 2, 3, 4. Nah, begitu urutannya. Itu ayat 2 sampai ayat 4 itu ciri-ciri orang yang beriman. Surah Al-Anfal. Allah pertama mengatakan di surah Al-Anfal ayat 2, "Innamal mu'minuna," naiya itu diasengnge sitongeng-tongenna to mateppe, "alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Yaku diteppui asenna Allah Ta'ala, tenre atinna. Engkani tenre atitta ko diteppui asenna Puangnge? Yaku deppa natenre atitta ri wettu diteppunna asenna Allah Ta'ala, parellufi magguru ateppereng. Masa tenre atitta, yaku diteppui, engkai Pak Bupati. Weh, engkai Pak Bupati. Nah, tenre atitta. Yarega tiba-tiba Pak Desa lao di bolata labe, "Assalamualaikum." Mattama tappa, "Magi nengka Pak Desa didi?" Ya kengka Pak Desa, tenre atitta. Nakia ku diteppui Fuangnge, tenre mua atitta pappada tenrena atitta. Ya ku engkai to tataurie. Kalau sama mi seperti itu, getaran di dalam hatita ketika disebut nama Allah, mappammulani madeceng teppe'ta. Depa na madeceng hega, nappai mappammula. Jadi farellu diaggurui pattenrei atie ri wettu diangkalinanna asenna Fuangnge diteppu. Engkani gattenre atitta. Ri wettu makkedai fangimang, "Allahu Akbar." Ri laleng sempajang. Engkani ka tenre atitta ri wettu makkedai fabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Yakku mappammulani tenre ati, insyaallah. Mannessani to pammulani elo mabbua atepperengnge di laleng lanro aleta. Yang pertama, "Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Yaku dibacangngi aya-aya'na Fuangnge, pede mattamba teppe'na lao ri Fuanna. Maga tanra tepperenna, yaku makkedai Fuangnge di lalenna Korangnge tentang azab, tenre atinna nataro tau. Tenre maneng sininna lanro alena nataro tau di Fuanna. Nasaba makkeda Fuanna, "Yakko mufugauki pakkue didi, naraka muruntu." Engkani ga tau'ta, pappada tau'ta yakko makkeda, "Eloki engka polisi di bolanu." Makkeda tauwe, "Engka tu sinampe polisi mattama di bolanu kamase." Nah, makkeda Fuangnge, "Naraka tu mantu muruntu." Pappadani ro tau'ta. Pernah maki merasa takut dengan azabnya Allah? Padahal di dalam salat apa yang kita baca? Apa bacaan kita di dalam salat untuk menjauhkan diri dari azab neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apa doanya? Apa doanya? "Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam." Eh Fuang, mallinrunga lao ri seseta kasina. Pole di azab narakata. Mitauka, Fuang. Tania miro, Fuang. "Wa min azabil qabri." Mitau toa, Fuang. Pole ri azabna kuburangnge matu, kaka wi kasina. Dilemmeka matu diri nengka azab kitudu e, mitauka Fuang, tau mallinrung lao ri seseta Fuang, aja lalo kuruntu kiro kasina, masessa tau e. Taroni masessa lino Fuang. Taroni degaga kuanre disso e, asal engka mo sinampe. Taro na kasi-asi di linoe, Fuang. Aja lalo kasina nasaba kasi-asiku di linoe, nakurafi toi azabta esso di munri. Itu yang kita doa di dalam salat. "Wa min fitnatil mahya." Eh, Fuang. Millau linrung ri seseta, Fuang. Tafabelaiya pole ri dosa-dosa engkae di linoe, Puang. Ya, tidak ada orang yang tidak terlibat dalam dosa di dunia, tidak ada. Tidak ada yang bisa lepas dari dosa di dunia. Tetapi mohon ridha Allah, mohon rahmat Allah supaya dijauhkan Itu yang kita minta dalam sholat. Itu farelluna tau massempajang. Wa min fitnatil masihid dajjal. Eh, Puang, aja lalo kurafi kiro diasengi Dajjal. Nah, nasaba iyaro diasengi Dajjal, engka iyatu mai tihi naraka na suruga. Na iya naraka nafitangengi tauwe sebenarna suruga. Surugana Allah Ta'ala. Na iya suruga nafitangengi tauwe Dajjal ke, sebenarna narakana Allah Ta'ala. Nah, itu yang kita minta. "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Setiap kali membaca ayat-ayat Allah, fede mattambai teppe'na. Di situlah pentingnya kita membaca Al-Quran. Karena orang beriman, kalau mau tenang, satu-satunya ketenangan itu, alam ketenangannya ada di beritanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berita Allah tidak akan kita dapatkan kecuali dari Al-Quran. Ya, de tolle rapi ki beritana Puangnge, berita pole di Puangnge, ku tudang-tudang miki di bolata, de to tassikkiri. Ya. Manyau-nyau miki, garokkai di de gaga maka diinung kasina. Ya. Perhatikan saya, Bapak Ibu. Makkedai, manyaungi cihali. Aga rokkai didi de gaga maka diinung kasina. Ya. Aga nagau, de nagaga pangelli anu dianre. Au. Ya. Manyau cihali, aga nanyaurang, inuneng nanyaurang, anre nanyaurang, ya muto minunna, ya muto manrena. Kafere loppo lao di puanna. Ya. Maccarita si fadanna rupa tau. Maccarita silaong indonana. Makkeda indonana, "Magana dia apa? Aga na dipake mangelli aga-aga matu?" Ya. Tapattihi, aga natihirangi bapakna, lakkainna? Pisang goreng, ya. Pertanyaannya, pisang itu dari mana? Nah, makkeda aga na dianre-anre baja, jadi cappuni doi. Apakah makan ditentukan oleh uang? Minum ditentukan oleh uang? Tidak. Yang menentukan kita makan atau minum, kehidupan. Selama engka upi atau tonetta, pasti manre mufi. Selama tuo mufi di linoe, pasti minum mufi. Selama engka upa tuo-tuona taruntu, selama itu pasti mappakei baju. Kenapa na khawatir dengan makanan esok hari, minuman esok hari? Yang menentukan makanan kita esok hari adalah Allah. Yang menentukan minuman kita esok hari adalah Allah. Yang menentukan pakaian kita esok hari adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menentukan besok kita tidur di mana, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menentukan besok kita dikuburkan di mana, Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kita. Dari mana kita tahu semua itu? Dari Quran. Dari Quran. Makanya parellu to te mangaji-ngaji. Aja tafonro bahani ki akoratta di bolata, gengkenna lambu-lambuang. Iyapa tabukka-bukkaki aku wettu Ramalang, nappai pammula Ramalang tale koratta, taseppungi dolo. Taseppungi dolo koratta. Magi taseppungi dolo koratta? Hah? Berdebu. Tania kada millai barakka, berdebu meteheng dia dibacai. Ramalappi. Ya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau membaca Quran, orang yang beriman itu kalau baca Quran, dia ketemu dengan ayat-ayat surga. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Membaca ayat tentang surga seperti itu, senang hatinya. Berbunga-bunga hatinya. Rindu hatinya dengan surga yang Allah gambarkan dalam Quran itu. Dia bayangkan indahnya. Ya Allah, sambil berdoa, "Ya Allah, tapodongkaka kasina di laleng onrong pappadae tasyaritae di Puang." Orang beriman begitu kalau baca Quran. Zadathum imana. Imannya kepada Allah terus bertambah, bertambah, dan bertambah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan mereka bertawakal kepada Tuhan mereka. Aga riaseng bertawakal? Iga misseng bahasa Ugina bertawakal? Mappasanre, mappalisu. De'gaga onronna mappasanre, de'gaga onronna mappalisu, sangadinna Allah Ta'ala, nasaba Allah Ta'ala mi makkeddai. Makkeddae, nasaba alenami Allah Ta'ala pauangngi tauwe, Allahus Samad. Allah tempat bergantung. Idi mi naonroi, Puang. Saiko mi difakkulleu, Puang, idi mani naonroi. Pemilu ini. Mau pemilu nih. Accoblos tonni, ha? Puang Allah Ta'ala pun naisseng. Tafile tonni tafujie. Puang Allah Ta'ala pun naisseng. Hanya takkeda, "Tappodo ya, tappodo iya di dijaji bela tania ro." Jangan. Nasaba pattentui jajinna seddie rupata mancaji penguasa di linoe, Puang Allah Ta'ala punna pattentu, tania idi. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah, ada bahayanya juga orang yang bertawakal salah. Salah caranya bertawakal. Bagaimana, di mana letak salahnya bertawakal? De'pa gaga nafugau, nappai mannia, nappai berencana. Tappa nagoncinni, Puang Allah Ta'ala pun naisseng. De'pa nafugauki gauke, makkedani Puang Allah Ta'ala pun naisseng. Puang Allah Ta'ala pattentui. Orang yang bertawakal itu begini. Kapan kita bertawakal? Ketika kita sudah berniat dengan baik untuk Allah, satu. Kita laksanakan niat itu sesuai dengan aturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jalankan niat itu sambil berharap kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita selesaikan satu pekerjaan itu dengan mengembalikannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi mi gau. Jadi setiap perkara harus ada tawakalnya. Setiap pekerjaan ada tawakalnya. Jangan yang besar-besar. Untuk minum saja butuh tawakal. Butuh tawakal. Dimulai dari mencari minumannya dan atau berdoa akan datangnya minuman. Ada yang memberikan minuman, itu saja sudah butuh tawakal. Ya, contohnya tadi. Saya dari tadi sebenarnya sudah berharap ini sambil ceramah, "Ya Allah, semoga ada air putih datang," gitu kan. Dari tadi saya lihat-lihati semua orang dapat air gitu. "Ya Allah, saya yang bicara di sini kok belum dapat ya?" Ya. Akhirnya Allah gerakkan hati salah seorang di antara yang mendengarkan, "Masa ya Ustaz degaga inunna idi engka manenna?" Menre kiro seddi, satu dua, sisenna menre langsung tellu. Itu sebenarnya tawakal. Dari awal sudah tawakal. Jadi startnya tawakal itu mulai dari kita berniat mengerjakan satu amalan kebajikan, amalan kebaikan, sampai kita tutup amalan itu. Tawakal harus ada terus. Jadi untuk minum saja sudah diawali dengan sudah harus ada tawakalnya di dalam. Apa itu tawakal? Tawakal itu berharap kebaikan yang lebih baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tiga sifat utama tadi, saya ulangi. Orang beriman itu tiga sifatnya. Yang pertama, apa? Apa, Pak? Bu? Yako diteppu yasenna puanna, tenre atinna. Satu. Ya, iyatu tu mateppe'e, sitongeng-tongeng teppe, yako diteppui asenna puanna, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenre atinna. Yang kedua, yako nabasai aya'na puanna, fede mattambai atepperenna. Yang ketiga, Puangemmi naonroi sanre. De nasanre lao ri tomatoanna, de nasanre lao ri sulessurenna, de to nasanre lao ri alena toha. Dia percayakan semuanya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang ketiga. Sifat orang beriman yang keempat di ayat yang ketiga, surah Al-Anfal. Alladzina yuqimunas salata. Mereka yang menegakkan salat. Ah, di sini. Ternyata menjadi orang yang beriman tidak cukup hanya takut sama Allah, tidak cukup dengan membaca ayat-ayatnya, tidak cukup dengan bertawakal, tetapi wajib juga salat. Ya panassa tellue denro, yakku engkai sempajatta. Yakku de'ki sempajatta de nassa teppe'ta. Namuki magai taseng aleta madilaleng teppe'ta lao ri Puangnge, yakku de'gaga sempajatta, wallahi de nasah. Ya, biasa, Pak, biasa pasti maringerang, mangerang tau diolo, de'ki senging ko baga kuro. Makkeda keda, yang penting mateppe'ka di Puangnge, namuki de'ko sempajang. Yang penting madeceng mua atikku, namuki de'ko sempajang. Kore mangkalinna tau mappau pakkoro? Daripada iko massempajang, massempajang pakkutommi itu muruntu. Ana kada-kada itu massempajangnge. Kore mangkalinna pakkoro? Ya. Tapuadai di laleng atitta, ku engka tau mappau pakkoro, tapauni keda, iyapa na madeceng teppeku yako massempajangnga. Aga diala diaseng ale mateppe na de'gaga sempajang. Detto gaga dirafi so dimunri. Nasaba iyatu sempajangnge, kenapa harus ada salat? Karena salat adalah bukti dan pembuktian kalau kita beriman. Yako mateppe memang ko lao ri Puannu, seddimi Puang muonroi sanre, seddimi Puang muonroi millau, seddimi Puang mugantungkan harapanmu, maka syaratnya kamu harus sujud sama dia. Yakko de' disuju dari Puatta di dalam sempajang, de' gaga bettuanna teppe'ta. Ini yang keempat. Alladzina yuqimunas shalah. Mereka yang menegakkan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. De'na, apa namanya, tidak pelit. Ya, tidak pelit. Tidak pelit dengan hartanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak pelit dengan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuki seddi mua nabbereang mua ri tauwe. Dia memberi, tidak menunggu waktu dia kaya, tidak menunggu banyak uangnya. Selama dia bisa memberi, selama itu dia memberi. Bahkan ada orang, karena bagusnya imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasani matinro, malasani diasenna attinro-tinronna, makkeda mufi, "Nak, arengngi anu-anu. Engka kitu di lemariye. Passurangngi, arengngi." To malasa idi. Masih memikirkan pentingnya membuktikan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba eloki salama lisu lao ri sese Puanna. Nappa makkedani Allah Ta'ala, nigi-nigi pugauki di limae. Saya ulangi, nigi-nigi pugauki di limae. Halo, ini mau mi masuk waktu Isya, saya mau tutup ini jamaah sekalian. Siapapun yang mengerjakan lima ini, yang pertama, bergetar hatinya ketika mendengarkan nama Allah, senantiasa membaca ayat-ayatnya dan bertambah imannya ketika membaca ayat-ayat Allah, bertawakal hanya kepada Allah, menegakkan salat, dan senantiasa berinfak baik dalam keadaan susah maupun senang. Siapapun yang mengerjakan lima ini dalam hidupnya, ulaika humul mu'minuna haqqa. Iyanaitu ditella to mateppe sitongeng-tongenna. Sitongeng-tongeng teppe. Iyanaitu to mateppe sitongeng-tongeng teppe. Pugaukengnge di limae naseng Allah Ta'ala. Aga naruntu? Matu? Taniami matu. Aga naruntu di linoe, aga to naruntu matu? Makkeda Puangnge, "Lahum darajatun inda rabbihim." Engkai naruntu derajat khusus di sese Puanna. Taroni kasi-asi, yang penting madecengi pakkitanna Puangnge lao ri sesena alena. Taroni diakkedda-keddai di padanna rupa tau seddi lino. Yang penting madecengi tudang-tudanna di sese Puanna. Madecengi derajatna di sese Puanna. Jadi, orang yang mengerjakan tadi ini mendapatkan derajat khusus di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa maghfirah, runtu toppa addampenang, pengampunan. Wa rizqun karim, mannessani engka dalle madeceng naruntu. Jadi iman, Pak, Ibu, terakhir, iman tidak membuat kita miskin. Dengan beriman, kita tidak akan miskin. Wallah, siapapun yang beriman, pasti tidak akan pernah merasakan miskin, selalu merasa kaya. Meskipun dalam sehari dia hanya minum air putih tanpa makan sekalipun, tetap dia merasa kaya karena keimanannya. Jadi iman tidak membuat kita sedih, iman tidak membuat kita loyo, iman tidak membuat kita merasa miskin, tetapi justru iman, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, membuat kita mendapatkan karunia yang sangat besar lagi mulia. Kita akan selalu menjadi orang yang paling kaya di antara orang-orang yang kaya. Saya ulangi, hanya orang yang beriman, orang yang kaya sesungguhnya. Wallahu a'lam bissawab. Waktu sudah masuk, waktu Isya sudah masuk. Semoga apa yang kami sampaikan ini memberikan manfaat. Jika ada yang salah, itu datangnya dari pribadi kami, karena kami manusia yang terbatas pengetahuannya. Jika ada yang benar, tentunya itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak ada yang maha benar selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah bagi kita, dan kepadanya serta darinya segala nikmat itu berasal. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Nasrum minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.